Kardom, don marli. Pini neli kaningje dam pu alam abangke Karbi Anglong kosonsi keche kebi aso mate non tribal aso vang-o ma mate nangdothip ma, laso aphuthak si neli pini ke Karbi Anglong arat aphan than pachini ponpo. Neli kematha dam ateng si neli than ponchotpo. Lasi neli kematha ke Karbi Anglong keche kebi aso vang-o ke bepar behar nangkeklem lapen room abhara kedo, lahai hui si keche kebi aso atum dothippo lapen voter ID selampo lapen document selampo, anke alangtum vote tame jokpo lapen longle pherang tame nampo. Lasonsi Karbi Anglong ke keche kebi aso atum dothiplo lapen non tame latum vangbomlang. Lasi ilitum aphrang ateng ilang dam pulote ilitum aphrang ke Karbi akhei si ke-ong, non pangbar dam pulote Karbi akhei kompiklo, keche kebi aso si dothiplo. Lasi ilitum non ateng lang dam pulote ningkan 20 aphi lote ilitum Karbi population mate Karbi voters ke kompikji. Lasi keche kebi atum kevang abang ingtontelang pulote Karbi Anglong ke keche kebi aso si plengsetji. Lasi Karbi atum ke aphrang mata kilu kilom, lasi tribal pulo lapen Sixth Schedule pusi nangpidetlo ilitum Karbi Anglong aphan ke. Lasi ilitum Hemprek kehang tame ajakong dolo, Article 244A tame Parliament alongsi bikoklo. Sitame ilitum ning isi kavedet ajoksi Hemprek tame longledetlo. Hemprek longledetpo athe abangke ningje damdetlo. Athema non neli kaningje dam ke Karbi Anglong keche kebi aso nangplengsetlo. Laso alam si neli pini than ponchotpo. Lasi ilitum tame Karbi Anglong ke Arleng athe atum si ephar pen ke kechokche pule jongdet tame henone. Athema Karbi Anglong keche kebi aso vangpo, bepar behar keklem amen pen. Sitame voter ID abang selampo lapen vote jokpo lapen kaprek kaprek adocument selampo, sorkar pen kelongji avarsai tame alangtum jokdunpo. Ration card lapen kaprek kaprek avarsai tame sorkar pen nangkele an ke alanglitum apply po, longdunlokpo. Lapen anpar tame voreng anghoi mate sakori tame alanglitum jokdunpo lapen longpo. Lasi non tame Karbi Anglong ke pangbar damlo pulote aphrang ilitum district longdet pen non 2024 an ke ilitum pangbar damlo pulote kacheprekpik dolang. Athema aphrang ke ilitum Karbi akhei si ke-ong mate Karbi voter si ke-ong. Lapen non ma ke ilitum Karbi akhei mate Karbi voters ke kejumloklo. Lasi Arleng athe atum tame labang ke khangdun chetha pusi neli ahin pen kachiningri pon pado. Athema bepar behar keklem amen pen dak room bhara dopo lapen kaprek kaprek ason klempo lapen document selampo, longle abang nampo lapen keche kebi aso atum ke tangka poisa dokok apot latum ke longle tame ili Karbi ahin atum nam pulote lakh isi adim tame latum abangke lakh 2 lakh 3 pidetpo. Lasi alanglitum abangke longle phelang tame longpo lapen dothippo. Alanglitum longle phelang namdet pen akorte ingjir lapen kaprek kaprek adon arap aphan chephapo, anke dak bepar behar klempo, dothippo. Lapen latum tame longle phelang nampo lapen voter ID lapen kaprek kaprek adocuments tame alanglitum selampo lapen sakori tame jokdunpo, longpo. Athema latum ke angtan pensi kevang. Athema latum ke poisa dokokji. Lasi ajat avarsai tame latum ke longloklo. Lapen non abangke council atum tame lang chari pamera keche kebi aso kevang atum aphan anke voter ID tame selampo nangnelo lapen kaprek kaprek avarsai tame sorkar pen nangkele avarsai no lapen council pen kipi avarsai no pipon nangnelo. Latum tame nangkedodun ajakong dokokpo lapen ale thebompo lapen election tame non ke thurlongloklo. Non Pawan Kumar Roy tame Bihar pensi kevang amonitpo. Sitame ahok ne kali ne, ajahak atum asthan abangke Bihar pensi kevang pusi than pachini pon. Lapen Howraghat homosti along tame Ajit Kumar Dey lo, lata West Bengal pensi kevang pusi than pachini pon. Sita ko-an tong ahok ne, neli tame la-an abang chinidun parpedetlo, bang atum kethan alam. Sitame ahok det tahai mene, Athema Uttar Borbil along ke keche kebi aso dopik, ladak ke Bengali akhei dopik. Lasi Karbi atum ke MAC le thordun pusitame ladak ke kehai ajakong kave. Athema keche kebi aso atumsi dopik an. Lasi Karbi Anglong ke longle phelang nam pusitame ili Karbi ahin atum ke chenam un-e. Keche kebi aso atum nam pulote latum ke lakh ni lakh thom tame chiri chelong anam pidetji. Lasi ilitum akhei ke kedo kedam akhei pen nangpot. Lasi kethe keding atum lapen council kachari atum tame lang chari pame ra non akimi akeche kebi kevang atum aphan ke voter ID tame selam pon nanglo, lapen kaprek kaprek sorkar pen nangkele avarsai an tame pipon nanglo pusi neli ahin pen kachongri pon padolo. Lasi neli nivet kaningje dun chot kechok sitaji, athema Karbi Anglong arat tame chok tame ningje hur te mesenji. Athema non nelitum Denrong ahavar tame aphrang ahut ke keche kebi aso ave. Sitame non abang ke bepar behar keklem amen pen keche kebi aso dopiklo, lapen voter ID tame dolaplo, lapen sorkar pen nangkele avarsai an tame longdunlaplo. Lasi Karbi Anglong ke dopiklang, nelitum Denrong ahavar ta telelo, kaprek kaprek ahavar tame dopiklang. Lasi council pen tame lang cherdun pame ra, laso asai abang klem pame tha. Karbi Anglong ke ningkan ingkoi bak lote keche kebi aso dopikji, lapen Karbi atum ke chohai ta un-edetji. Lasi neli pini kaningje dam pu alam abang panvetlo. Morning kaprek lang kuri atum song thunang. Kadokave aphanta tumi thakme, kardom.